aha ahau? Arā! Ka hanga ahau tētahi ara ārai. Kei te hanga ahau i te peke nui. Da-da-da-da, nau mai ki taku ara ārai. Rā-rā! Kei te oti tō hanga? Ā, he māmā noa iho tēnei. Kia tūpato kei taka koe. Aue, kua taka ahau. Kua taka koe i te wai! Kāore he raruraru. He patupaiarehe ahau. Ka taea e au te rere. E tinihanga ana. Kua tata mai koe! Woohoo! Ai rā, ko tae au. He aha kei roto i te pouaka?